Hello, loite ho, nabonchauvin welcome back. Tunia hi janhia iseimo apen u chu ihin jom paipai kit diu ahin, avekhalou lai hon anoiya hi link kahin koi ding ahin, nana vet diuvin kahin tem kit uvin ahi. Chule tunia loite ho kahin tepna nom khat kit chu ahile, tunin jong channel thah khat aum kit in, Rebecca LBN Haokip ahin, ama hi Singapore a um ahin, aman jong YouTube channel akihon in, hijeh chun anoiya hi link kahin koi ding ahin, nabonchauva nana vetpeh uva chule subscribe nana bolpeh cheh diuvin jong kahin tem kit e. Tun seitam talouvin athusim chu hin jom paipai tau hite. Hitichun Raina toh Ardo jong chu White Flower Village a agachen hun a chun, kongtolpa chun akhouva chun apui tan ahi. Hitichun amaho jong alhun lhun u chun haosaten a chun agache hun in, haosapu toh chun akimuto uvin, amani jong hotel chungchanga thu ho chu asei tan, chutah le thilhapi hiche thilhakangnu umchan ho chu asei tan ahile, haosapu chun ajah nom tapon ahi. Chuphat chun, hiche thu hi kasei jong kasei nom poi, he jong kahe pha poi tin akilepdoh in apotdoh tai. Hiche jan chun go aha juh lheh jengin, hiche jeh chun kongtolpa chun twi len ding ahin, igalkai theilou diu ahi, hijeh chun kei in ageh lhon tan tin aseipeh lhon tai. Raina jong chu alungkham lheh jengin Ardo koma chun, nikhat bou avat tan, tuchan geiya la thilhanu amin la kihedoh pon, a clue mong aumpoi tin alungkham lheh jenge. Ardo in jong Raina koma chun, ipi pi le lungkham ngaipoi, thil hung soh jouse hi Pathen a kon ahi, Pathen tahsan phot phot in nang hin, alampi pi hung um nante tin Raina chu alhamon in. Hitia lungkham pumpuma akihou lhon laitah chun, pam langa chun haosapu toh ajinu akinah chu agaljah lhon in, amani jong aga ven ahile, haosapi chu akap jahjah jenge. Chuphat chun amani jong haosa teni hin selguh khat vang anei lhon e ti chu ahin gingmo lhon tai. Ajeh chu ana kihouna uva jong chu haosapi chu ajaolou vang chun, gal a konin agugu in laina chan ahin ve ji lhon e. Chuphat chun amani jong guhthim in haosa teni chun agalut lhon in, in ho chu ave lele lhon tan ahile, room khat na chun hiche thilhanu, hiche mikangnu chu alim chu painting a kisem chu ahin mu lhon tai. Chupettah chun anung langa chun haosapi chu ahungin ahung mudoh lhon e. Chuphat chun haosapi chun khat teni koma, hichenu hi kachanu lhon ahi, atin ahin seiyin ahi. Chuin boatman pa chun haosapi thusei jouse chu khat teni koma chun aledoh pi ji e. Hiche thilhanu chu amin tahtah chu Manuela kitin ahi. Amani chu haosa teni chanu ahi. Manuel chu jankim laitah a hung peng ahin, ahinlah hung pen lhah lhah chun midang toh abang tapon, avou jong ngehset jeng, kangset jeng, chutah le asam jong kangset jeng ahin, thilha toh kilou liu jeng e. Hiche a chu amin jong chu hiche White Flower ho chu asah u ahi. Manuel jong chu midang toh abah talou jeh chun, akho chapang ho hi nang mi jouse chun athet uvin, chutah le ajat jat in ahou uvin, nang hi mihem nahipoi, thilha chapang nahi bouve tin ajat jat in ahou uve. Mi kiu hitalouvin apa jengin jong achanu chu avet nom tapon ahi. Ajeh chu ama jeh chun min jong ajan a lhasam cheh cheh jeng tai. Chuphat chun achanu jong chu avo jin room sunga chun ahen chah kheh jin, tukal vadoh hen tin in a chun ahen chah kheh ji e. Manuel jong chu insunga chun achang changa chun akihouvin, alamin, alunggel a chun mi toh kichim dan in aumin, hitichun nomtah in achanga chun akhosa lele ji e. Hitichun phat le nikho ache jingin ama jong kum 20 ahin pha tan ahi. Chuphat chun ama jong ajam mang paipai in, hichea pat chun koiman jong amu kha tapoi. Hitia thilhanu chungchang thu ho aboncha ahin het phat chun ama jong chu ahung kile lhonin, hotel lang chun ahung lhonin, thempupa koma chun mi jouse chu aseipeh lhonin, chule amin jong chu Manuel ahi tin aseipeh lhon tai. Chuin thempupa in jong thilhanu chu amin ahet phat chun alhagao chu akihoupi tai. Manuel jong chu ahung jamdoh doh a chu hiche chah leilah, pahcha leilah a chu ana kijam den a, lel behseh a ana thimil ahitai. Hiche chu Raina pa chun agamudoh a, hiche lai muna chu ahin kipam a, a in a hi avah ahi. Chule hiche hotel a chu room khat chu ama ding mong mong a apeh a, hitia chu anu khi ho jong chu apeh a, hoitah a ahin chesah ahi. Raina pa dinga jong chu anu tailou chu kihoupi ding ahilou ahile kinaipi ding ana neilou ahi. Ahinla anu thi phat na chu, hiche nu chu amu phat na chu ama toh chun hoitah a hung ki close lhon ahi. Hiche a chu anu khi jouse, chule anu manchah jouse jong chu ana peh ahi. Alangkhat a Manuel dinga jong chu hitobanga mihem in abol phat ding chu ana tahsan lou ahi. Ahinla Raina pa in hoitah a asah jeh chun, hitichun ahung kivop vop lhonin ahile amani jong chu ahung kingaidoh paipai lhon e. Hitia kivop lhon laitah chun phat khat hin Raina apa jong chu Jakarta a chun business a dingin aga potdoh e. Manuel jong chun Raina apa chu ahung kile ding chu angah lel lheh jengin hiche lai in a chun aum den pehpeh e. Manuel chun letter khat ajih in, hiche chu Raina pa chu ahung teng ahile letter ho chu ahal hal a suhto dingin game abol in, puzzle game abol in, Ahe teltel in chu chu room na, room ho noi ho chun, lupna noi ho chun tiles ho chu akhen ken, ahal hal a chun akoi peh in ahi. Hiti chun phat chomkhat jeh hin ache tan, Raina pa chu ahung kile mong mong tapon ahi. Chuphat chun Manuel jong chu Jakarta lang chu ajon in, Raina pa hol a chun agache tai. Jakarta agalhun lhun chun Manuel jong chun janmang dinga adeilou, aji ding pa ti dam, adongma pa chu mi chom toh ana kicheng in, cha jong ana nei kon cha ahitan. Hiche chu ahung kijot phei chu ama agalmu tan ahi. Ama jong alainat behseh in hiti chun hotel lang chun ahung kile pai pai in, hotel alhun lhun chun a room a chun chemkhat akilah in, avun jouse chu aban lipdoh soh kei in ahi. Ajeh chu ipi ham tia ahile, Raina pa chun ama chu mihem dang toh kikhe louva amu dan a ana ngaito in, ahinla aji neikhum phat na chu mihem dang toh kikhe thotho a amu dan a angaito phat na chu chem akilah a ama le ama avun akilip lhah ahi. Ama hi kigel se mong mong ahitai. Hitobang vouso maiso kanei jeh a hi koiman eideilou ahi ti chu ahi phat chun, avun ho chu akilip in, ni thum jen chu avun chu alip lhah, alip in ahi. Chule ni thum ni ajan kim a chun ama chu athi pai pai tan ahi. Hitia thempu pa in mi jouse, story jouse ahin seipeh phat chun, Raina toh Ardo jong chu alungset lheh jeng lhon in, alungkham lheh jeng lhon tai. Chuphat chun amani jong thempu pa chu adong lhon in, hitia jouse hi ipi kibol le pha ding hitam tin adong lhon tai. Thempu pan jong aseipeh in, Manuel hi alungnatna sang ahin, alhasetna sang mong mong ahi. Hiche jeh a hi, hiche lai mun hi adalhah theilou ahi. Chule mo lungdam lou ding ahi. Ahinla alungdamna dinga vang chu alung hi akivuina mun a laidoh ding ipi ham khat bol ngai e tin asei e. Hitia abol ding aseipeh kon cha chun thilhanu chun thempu pa chu attack ahin bol in, asam chu ahin loi in, ahinla thilhanu chu akimu pon ahi. Aina a kona chu vet le akimu in, atahtah chun amu pouvin ahi. Chuin thilhanu chun thempu pa chu alolchang chu abot lha in, alu tah chun atahsa chu akhen del tan ahi. Hiti chun amani jong chu akicha behseh lhon in ahung jamdoh lhon tan ahi. In a hitia lungkham tah a um lai pet tah u chun, anaonu chun apan ana koi lekha ana jih ho chu khat chu ahin ladoh in ahi. Amahon jong apa lekha sut chu asim tauvin ahile, apa hi business a Jakarta a che lou ahin, hiche adongmanu ngaitah propose bolna dinga chu khutjem sem a che ahi. Chule hiche khutjem chu hiche white flower ho banga chu asep ahi. Chule asep chai chai teng le chun hiche chu hin kichoi ding, surprise bol ding, chuteng le kichenpi ding tia hi lunggel a ngaito ahi. Ahinla asep chai chai chun ahung doh tan ahile, hiche pettah chun gari khat in ahin tat kha in ama chu athimil tai. Chule hiche gari ahin tat kha teni chu, teni nupa chu koima dang ahipon, Sukniti toh ajipa chu ana hi. Raina pa chu hospital a chun aum in, kho ahin het het chun, kho ahet vang chun imacha ahe tapon, a memory chu amang tai. Hiche a chu Sukniti toh ajipa chun achapa dan a ahin kisin peh lhon ahi. Sukniti toh ajipa chun Raina pa dinga chun ji jong chu ahin gonpi lhon in, hiti chun akichensah lhon e. Hiche a ga hetdoh ding khat chu ipi ham tia ahile, Raina apa hi Sukniti achapa tahtah ahipoi. Hiti chun nikhat hi Raina pa jong chu kho ahin he in, a memory jouse chu ahung um kit tan ahi. Chuphat chun aman jong adongmanu chu ageldoh in, gangchel in in lang chu ahin del in, hotel a chun aga lhai jel tan ahi. Hotel aga lhun lhun chun aman jong kot aga hong tan ahile, agel lou lam beh chun adongmanu chu tol a chun athisan amu tan ahi. Chule agu kiu ngen tabang ahitan, asam ho toh agu kiu ngen chu ahitan, ana mun gam tai. Raina pa jong chu akisih lheh jeng in, hitia surprise kabol sang chun kana seidoh hita nang le, ana sohcha ding ahi tin akisih lheh jeng in akap lele jeng tai. Chuphat chun aman jong angai behseh, a-it behseh jeh chun alung chu ahin kilah in, lhan a chun aga vui in ahi. Chule alhan a bang a chun, Manuel het jing na dinga chun, hiche khutjem ana sem, white flower banga ana sem chu aman jong alhan bang a chun asempeh. Chujou a kipat na chu a room sunga chu aga che teng ahile, ama bou chu ageldoh jin, hiche lai mun a chun aum thei tapon ahi. Chuphat chun Raina pa chun hiche lai mun chu ana dalha tai. Hitia Raina pa in lekha sut ho asimdoh jou a kipat chun amahon jong thutah chu ahin hedoh tauve. Raina in jong kapa in Manuel hi alungset mong mong chutah le cheating abol a adalhah hilouvin alungset mong mong ahi ti chu ahedoh tai. Ahinla Manuel chun apa hin cheating abol a adalhah a chule ajamsan dan a ana ngaito lai tahtah jeh a chu khatnu hin ahi pohnat ahi. Hijeh a chu thilhanu jong hi khohse dehset ahi. Manuel chun Raina pa chungchang thu chu he henlang hile, hitobanga hi laina lou ding, hitobanga hi khohse lou ding ahi. Ahinla ama gel a chu ama hi adeilou a, mi chom adei jeh a chu akichenpi dan a angaito jeh a hi thilhanu jong hi laina dehset a chutah le khohse dehset ahi. Hitichun amaho jong ahung kihou tauvin, thempupa sei dungjuiya chu athilong tah chun ipi ham khat chu bol ngai ahi jeh chun, amaho jong ahung kihou hou tauvin ahile, hiche athilong tah chun ga suhmat thei pen chu adang ahipon, khutjem tailou chu adang um tapoi. Khutjem chu hiche pahcha lima, white flower lima kisem ahi jeh chun, hiche chu akhut a chu abupi ahile, thilhanun jong atahsan ding, chutah le thilhanu jong chu alungdam ding ahi. Hitichun amaho jong ahung kihou lhauvin, thilhanu alung chu laidoh ding, chule khutjem chu hetlutpi ding ati tauve. Hitichun apetpet chun Raina toh Ardo jong chu ahung kigong lhonin, hiche jan mama chun alung chu laidoh ding, chutah le khutjem chu bupi ding ati lhon e. Hichu abol man lou ahile, hiche jan mama a chu Raina toh anaonu jong chu thi ding ahitai. Chuin lhanmol lang chu ahin del jel lhon tan, chupheng ho, genchi ho chu ahin kichoi lhonin, athilong chu ahung hol lhon tai. Lhanmol atam jeh chun hoilai pen a kivui ham jong chu ahethei pon, hitichun lhanmol ho chu akikhen lhonin, ahol le ahol le le jeng lhon e. Lhanmol sunga chun thilhanu jong chu ahung lhailut peh kit in, asuboi lheh jeng lhon e. Chule hiche thilhanu chu Ardo sunga chun alut e. Raina in jong Ardo chu amu mu chun lhanmol khat ana lai in ahin kou jeh chun aga che phei in ahi. Ahinlah khatpa jong lhanmol chu alai lai jengin alal thei mong mong poi. Ajo jo nan khatpa chu ahung kihei tan ahile, Ardo hitilouvin thilhanu chu ana hitan, amit asan hen hun jengin, chuin Raina chu tha ding mat ding ahin tin attack ahin bol e. Raina in jong hangsan tah in ahin kidelpeh in, belcha chun alu chu ahin jep kha tan ahile, Ardo jong chu athimil pai pai e. Chule alhan laina jong chu ama lhan ana hi kit lou ahi. Chuphat chun Raina in jong lhanmol dang chu ahol le le kit in, thilhanu kivuina chu ahol le le jeng e. Phat jong chu achal tun tun jengin jan 12 chu ahung hi deh deh tai. Jan 12 chu ahin phah ngei ngei ahile, khat Raina toh anaonu jong chu thi pai pai ding ahi. Raina in jong thilhanu kivuina chu ahol mo kheh tan, chuphat chun alungdon kheh phat chun ama jong taona mo aman tan ahi. Avon ho chu ahin kilah doh in lhanmol sunga chun akangsen in akivon in atao tai. Chule alangkhat a in a jong chun, in a um sese jong chu akang a chun akivon uvin, achuti tao tao jeng tauve. Raina jong atao jou jou chun aga che ben ahol tan ahile, alhanmol chu ahin mu tan ahi. Alhanmol abanga hiche khutjem lim kisem tah chun akhutjem chu avekah tan ahile akibang tai. Chuphat chun ama jong hiche lai mun chu ahin lai pan tai. Raina jong hitichun lel lam chol lam hilouvin achuti lai lai jeng tan ahile, ahat lheh jengin chomkhat kah chun gangchel in thutah chu ahin laidoh in, ajo jona in hiche thilhanu alung jong chu ahin laidoh tai. Chuin Raina in jong akhutjem chu aladoh kit in thilhanu chu ga bupi ding atin ahile, hiche pettah chun Ardo chu ahung kit in Raina chu ahung kidelpi kit in ahi. Chule Ardo sunga chu thilhanu chu cheng nalai ahi. Ardo chun Raina chu amel ih deh deh jengin ahinlah Raina jong chu akitom in hitichun khutjem chu ala in, namphu in thilhanu khutna chun agu kang kiuva chun ahenglut tan ahile, hiche pettah chun thilhanu chun Ardo chu ahin lha in chutah le apet pet in athilong a kon chun alhagao kaltou tabang in avahset sut jengin alengtou in ahi. Chule Minor jong chu alim tahtah chu ahung kimu in, ama jong chun thutah ho chu ahin het dan in aum in, hitichun ama jong chu amang pai pai tai. Hiche jou jou chun Ardo toh Raina jong chu lhanmol a kon chun ahung doh in, in a chun akimuto uvin amu akah jeng tauve. Ajing in Raina chun thilsoh umchan jouse ho chu aboncha in police ho koma chun report aga bol in, ahung doh le hichea chun Ardo toh chun akimuto in, chuphat chun Ardo in jong Raina chu athah jol kit in, hitichun khatnu jong chu anom in, kichen ding ho gei in ahung kihou lhon tai. Hitichun jan in Ardo jong chu hotel sunga chun aum in, chule adongunu chu akol in jing le kimuto dingin akihou lhon e. Aimut kon cha chun jan 12 kon ahung hitan, 12 ahung phah phah chun husa ahung kicha pan kit tan, thilhanu chu aina a kon chun ahung doh kit in, Ardo umna lang chun ahung toi phei phei in, ajo jonan Ardo chu athat pai pai in, chule melse tah in avun jong chu alep in, Ardo chu athidoh pai pai tan ahi. Ardo dinga chu ani thum ni ajan kimna chu ana hi, hijeh a chu thilhanu chun atha thotho ahi. Ajing in Raina jong chu kitai tah in Ardo room a chun ahung lut tan ahile, Ardo tol a melse tah a kithat chu amu phat chun ama jong alainat behseh jengin, chule alung jong adong lheh jenge, ajeh chu ipi ham tile thilhanu chu che hitam tia angaito ahin, ahinlah ana che nailou ahi. Chuin chomkhat jouvin police ho chu ahungin alung ho chu ahung podoh uvin, anaonu toh Raina chun inchunga kon chun ave lhon e. Raina chun anaonu koma chun, ipi dinga hiche hi eini chunga chu talou a, ahivanga Ardo chunga chu thotho ham? Alhagao hin leiset adalhah nailou, kalung adong lheh jenge ati. Chuin anaonu chun Raina koma chun, Minor hin hepa chungchang thun alungsetna chule hepa thutah ahidan ahetdoh phatna angaidam thu ahin, Midang hon ana bolna vang alai na nalai hin angaidam lou ding. Chule, hiche lai mun a hung hi potdoh lou ding, aphu lah chai tuk a ati. Ajeh chu Raina pa chun, hitia chu vetda man a ana lungset lou man a ana dalhah hilou a. Hitia thusim tahtah ahet phat na chu thilhanu chun angaidam jou hi. Ahinla, aneo lai a mi tamtah in ana vetda na ho, ana vetsetna ho chu angaidam deh lou hi. Hijeh a chu midang chunga chu hi. Raina jong chu alung adong lheh jengin, itia kanaonun hi thu ho jouse ahet ham tin adong in ahi. Hiche pettah chun anaonu jong chu ahung kihei in ahile, amit chu ahung san in, asunga chun thilhanu chu aum in ahi. Chuin thilhanu o a chun gimnei tah in Raina koma chun, nang toh nanao hi kangaidam nahi, ajeh chu ipi ham itile acha nahi hone. Ahinla midang ho vang kapum ngaidam lou ding, chutah le aphu kalah jing ding ahi, chule hilai mun jong dalha ponge tin asei tai. Hiche asei jou jou chun thilhanu jong chu adalhah in, anaonu jong chu ahi bang bangin ahung um kit in, hiti chun ama jong chu akikoi to hon in akap jah jah jeng hon e. Hitia thu ajah jah chun Raina in jong anaonu toh api toh apu chu akipui in, hiche lai mun chu kot akam uvin, on sale tin ajih uvin adalha tauve. Hiche jou jou chun a last scene a chun police ni jong chu hiche lai in a chun agalut hon in ahi. Ahinla mi kah gin, mi um gin ahin jah phat hon chun amani jong adatmo hon in, hiche lai mun hi seal kibol hitoh lam mi aum e tin agave hon tan ahi. Hiti chun amani jong third floor lang chu adel hon tan ahile, mi kah gin chu aja pehpeh jeng hon in, ache che hon in. Chuin hiche room a number umlouna pen a chun agalut hon in, kot chu aga hong hon tan ahile, asunga chun thilhanu chu ana tou kit tai. Thilhanu chu aina chun ana kive in, akangset jeng in, gimnei tah in ahung kihei in, khat teni chu ahin ve in, 3 days midnight tin ahin sei in ahi. Ni thum le ajan kimna tin ahin seipeh in, hiti chun a film jong chu ahung kichai pai pai tan ahi. Hello, loite ho, abonchan nahin vet jeh in kipa thu kahin sei in, chule lungset tah in like, share, subscribe ana bol jing dingin kahin tem kit uve. Aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin ana damsel cheh tauvin.